Soy la profesora Giselle Belinda Lares. En esta oportunidad presento Phonetic One, que son los 18 sonidos de las 5 vocales en inglés. Phonetic. Un agradecimiento muy grande a mi esposo Juan Antonio Lares, que fue el que me sugirió que diera clases por internet, y en verdad yo no le encontraba sentido, pero gracias a la pandemia, hablando de pandemia, que tomé como una intimidación. Claro que esta pandemia no nos va a derrotar, todo lo contrario. Este 22 de octubre del 2020, cumpleaños mi esposo, así es que este es tu regalito, mi amor. Y como tú dices, hay que disfrazarnos. Y no solo hay que ser, sino hay que parecer. Así es que si nos estorba el cabello para dar clases, porque ahora todas y todos en sus hogares están siendo maestros de sus propios hijos y así, entonces, así ya parezco un poco más maestra, ¿verdad? ¿Cierto? Okidoki. Los 18 sonidos de las 5 vocales. Para eso investigué por estos pasados 20 años. Y por favor consigan en todos lugares información sobre fonética. Como decía mi profesor Barbosa, ya se los estoy dando masticadito para que lo coman sencillamente. ¿Alguien ve algo verde? Correcto. Esto verde significa foco de atención. Algunas les habrán querido lavar el cerebro, que sus hijos no tienen focus y cosas así, pero nada. Solo es cuestión de buena voluntad. Los sonidos de las vocales son 18 y para que se escuchen correctamente es necesario saber cómo se ponen los labios para que el sonido salga phonetic. Y es una sonrisa. Y se estresan los labios. ¡Ey! Son dos sonidos. ¡Ey! Vean cómo los labios hacia abajo. Este no es ni A ni E. Se baja la mandíbula. Like a, la A que nosotros conocemos en español. You. Es como los labios se ponen como un besito. You. Esta es la U corta. Esta es generalmente se escribe U, pero el sonido se conoce con la B al revés y es de enseguida les mostraré con una sola palabra cómo se escucha. Ahora tenemos un diptongo. Son dos movimientos de los labios. Esta es un medio circulito y es muy usuable y es la palabra mall. Todos conocemos los mall, ¿de acuerdo?